Murigeria tuguska husio maiga ya Nsoko TV kumulekera hegekore kyumoro kiwana umenyatara kurwa sensemo ya Nyanchoka kurwe wodi ya Mwagamo ensemo ebunge ya North Mugirango oyobeire asenchira yokonyora bose kurigia school fees yogoso ase eskuru y'abanyaruka ya Sironga nigobono anyorrobo konyo aiga maiga yo mubunge o North Mugirango Josh Nyamuko korwa eira yogocha koba kwanera bose kobakanera school fees yonsi ya Sironga Girls na boigo koba ebintu biribaganiti ase ogoso eskuru yo boigo mubunge o Nakuru West Township Samuel Arama boigo niga musira na shopping yera chi kumusira chinga kyarabe ase eskuru yo nigo boigo abasamaria ao banyare gwesokya na kumusira ase amatiyo yairanire unambu yamano akoneke buna humoro kiwana minachiko genderea ase chisemi chai tangu rukunami muranya tara aiga sector empompo central Nyanchoka village ono igoro mata ate bakobisia baraja senyencho naroche kuna nakora matem naroche matumaini yoko ande school na wakire omuchumba ndembi yamono kwanyare gotango nyaruri ko ngakana chiba space chiratakikane school ngugu akirambi yamono nechibasa kwanyare ko ngacha shopping 10,000 na wakire ngambi yamono nyasako sisini nanyare gugwakira naye biyo musike Samuel Arama kwanyare tukoigwekero kyane kwanyare gwekwero wantumire 15,000 saini nchibwate gaiga gugwakira ngambi yamono kwanyare gugotwa 5,000 chindagira nyumba ase bono gingwande school I promise sitenda kuwa let down ina sabiri munyare kumbwata ko bakofoko ndengo sabanyasaye anyare kumbeka umbe moyo nande nyare gutwara bungani n'ekisemi kerongo soma nanyare gukapche bintu natara igono no mogoko manene asengencho mwana yonde nakwata matemo nabwata matumaini ando singa kya kwende sukuru lakini kurwa na chuasi nyamoko na Arama na bakere ngambi yamono gakya soko nsiriro mwana agende sukuru nasati anya ko baseselia matukonse na bali baganta osoje miko yabo ate konyo mwana asome nari no moyo gosoma nangini no magoko monene banya nando kile sana akyo mwana yonacho kwende sukuru kwende minto yankonyire asante sana asaba senya mwana kobo nse asamalieta magire tike mama kumongi na kuangoli bubandi onyo no mwana munro minto nse na bakere mbiya mone kyagero mwana yarenge kolera sana barega bako chumwana oyo usabe tobokonyi nantu twarwaga kimbuya twatenena gatokonyo mwana oyo ikitubwate kekego twanyora tomoenere achire sukuru ne transport lakini rende bono twarorire nga ese yaikire bono mwana onko andari sukuru tikatubaira nilibiya paka nyamuko minto Samuel Arama naye twakwire nimbia mone sokara buna igotogo tena ga kimbia mone so gwe ku mwana oyo mumrumi